Bukhuk Sanjanani sak hamyano sak hamrwnani bagwino Khumulwngo tongwi koktwma thumnairok Shakti Koloi, Hamari Debbarma tei Bijoy Jamatia song salnwi saltham romwi Khumulwng amchairogo rang khanglaimani bukhuk Sanjanani bagwi. Paithak digwi borok bukhuk Sanjanani nogo thangwi je borok khangmani, je chuksak, je borok chukmani amo tonwi rwlaikha bukhuk Sanjanani bumano. A borokni kisisa rang mari bai phano da o bukhuk Sanjanani sakrok hamno. Amno rwgwi borok tini joto baksa khulogwi rang lekha laiwi bwswk wngkha, a hisab khlaiwi bukhuk Sanjanani nogo rwimani mampli kasai phaikha chini o mampli o. Nainaidi tamo sakha Khumulwngo koktwma thumnai Shakti Koloi, Hamari Debbarma tei Bijoy Jamatia song tamo sakha tei o sak hamya Sanjanani buma bo lukurokno tamo kok kwcharkha khwnai naidi. Hwnkhe chwng sal kwdwkma chini bukhuk Sanjana cancer bemar bai kubulwi tongmani bisingtwi chwng chini bukhuk Sanjanano chwng Khumulwng amchaio tongnai chwng koktwma thumnairok chini bukhuk Sanjanani bagwi chwng Jirania hati wngya khe ba Khumulwng amchaini joto office o chwng habwi chini bukhuk Sanjanani bagwi chwng donation khailaimani. Chwng tini o donation no bini nukhungo chwng yapharwi rwnai hinwi chwng phai sok paikha. Chwng tabuk borokni nukhungo chwng o donation box bisingo bwswk mari tong, chwng borokno yapharwi kwlangnai. Hwnkhe phaidi chwng omno khulogwi chwng norokno phunugwi chwng bwswk o jaga mari tong, chwng phunugwi kwlangano. Hambai. Hwnkhe phaidi chwng tabuk o donation box no khulok baisinai. O jaga bwswk tong, chwng nailaiwi borokni family o chwng yapharwi kwlang suwano. Chwng khe to ayang Khumulwngo bai o. Emni kami khe to chwng hachal hachal no. Lukurok je chubai rohormani o rangno chwng tabuk bini mani yagono chwng kwlang thangsinai. Bai chwng totally o jaga 20,523 taka chwng mankha. Chwng mankha hwnkhe chwng norokni bwskango chwng teibo agogano chwng obo Khumulwng amchaio je koktwma thumnairok wngwi chwng norokno je chwng chukmani saltam collection khlaimani chwng norokno yapharwi phaijak bai. Naikno hambai, o je kosto khlai thumwi, aram mari khlai rimani onek hambai, tai abo rinai rokno bo ang ma hambai rwo mwnai. Hwnkhe bai tabuk norokno lukurok kwbangma swngwi tongo, tabuk chini bukhuk Sanjanano phatar hasteo twlangnani hwnkhe amount bwswk rok nangnai? Abono chwng sasukmaya khumnai tong, hwnkhe do, hwnkhe jono do chwng sa aphuru bini treatment bo pai chwng phaimaliya. Hwnkhe ba doctor bo chwng mwswk nangano bini treatment paikha hwnkhe bini tam khaina nang khaina nangya, abo chwng saimanliya ta. Hwnkhe rangni khok rok bo chwng saimaliya bwswk nang nangya. Hwnkhe bai tai kaisa kok, tabuk swk jora twi noni nukhungo je lukurok chubai rwmani bwswk amount rok wngkhana? Emni khai chini hisabo hwnkhe to chwng miya rok wngkha aswk hisab je khaijaya bo swkangni khe to chini o swkang jora twi hwnkhe chini 3,36,000. 3 lakh hai no ta something. 36,000 tai khusra bwswk hajar bwswk bo tongo. Hwnkhe miya khai motamoti tei halai ano hai wngo. Hwnkhe tokhono chini mo bini mama song yakni bai ako bai bono hisab khlaimani rok khna hinwi khlai ta la. Aboni bising tong abono tini hisab khlaimani borok mwnai pohor song tabuk bisa tong hwnkhe eko bini mama song khalai tongo, amno no line khalainai hisab khainani kabo, hwnkhe eko lukurok abo sai khwnani sao tamo nai sa bwswk kakha se. Hwnkhe tabuk norokno to kwbangma lukurok online twi chubana muchungo, phiya ba online QR code o chubana hwnkha hwnkhe limit paijak, norokni ki bank rok twdo tong personal rok norokni nukhungni wngwi? Tongo, tongma khe to Grameen Bank ni mwnai. Hwnkhe chwng norokno QR code wngya khe ba borokni je bank ni details, IFSC code tei bank number chwng norokno screen o rwnai. Norok a jaga thangwi norokni je manmani norok chubalaidi. Phaidi hinkhe chwng jono khoksa khe chubakha hinkhe chini Tiprasa hajar hajar borok tongo, chwng jono khoroksa 1 taka khe chubakheno chwng tei kisala bwskango agogwi thang mano. Hwnkhe bai tabuk je Sanjana no bo jagao twlangnai, puila twlangmani jagao no twlangna hinwi uansuklai tongo norok. Abono iko atwino hinwi abono tini mokabela wnglaini mwnai. Tini mwnai bisa mwnai bohor tai ani buphang phalwi tongo, swkango borokno bwchalai bwla. Eto wngkha bo mai tong lai bo. Hwnkhe tini borok phaikha hwnkhe chwng tini rang rok kisa phailainai. Hwnkhe tai bo jaga twlangnani twlangya salai sinai ta. Hwnkhe rangni onujai chwng bono nailainani hinwi salaio ta o rang tabuk borok phai tongo ta. Hwnkhe chwng borokni family o chwng je manmani chwng saltam collection khlaimani chwng yapharwi kwlangkha. Chini bo jora khosurjakni bisingtwi phano chwng borokno je chwng chukmani, chwng borokni samo phaiwi chwng borokno yapai je borokni donation lukurok chuba rohormani chwng omono tini tonwi rwphaikha. Phaidi hinkhe chwngbo bwskango mankha hinkhe chwng borokni bagwi tei bwskango agolgaiyanw. इस रथ यात्रा के पावन अवसर पर स्वर्ण कमल ज्वेलर्स लेकर आया है स्वर्ण वर्षा। 1 जुलाई से 25 जुलाई तक अपना पुराना गोल्ड उसकी प्योरिटी के हिसाब से कंप्लीट वैल्यू पर एक्सचेंज कीजिए। पाइए गोल्ड ज्वेलरी के मेकिंग चार्ज पर 30% ऑफ और डायमंड ज्वेलरी के मेकिंग चार्ज पर 100% ऑफ। हर परचेज पर अश्योर्ड गिफ्ट्स भी और सिर्फ बिल अमाउंट का 25% पे करके अपना गोल्ड रेट आज ही बुक कीजिए। तो इस रथ यात्रा खुशियों के साथ बचतों की भी हो स्वर्ण वर्षा। स्वर्ण कमल ज्वेलर्स, विश्वास, गुणवत्ता और बेहतरीन डिजाइन्स का नाम। Terms and conditions apply.